cancingnya Babe, di like ya videonya, di subscribe dan bunyiin tanda loncengnya. Dan jangan lupa dibagiin videonya. Saya yang tadi Bang Ocit ngomong, saya anak seorang legend yang saya bangga-banggakan orang tua saya. Karena dari beliau saya bisa yang dinamain Ocit sama Linda ini saya orangnya. Penerus dari Babe Nirin. Saya kalau ngomongin penerus, air mata udah ngucur aja nih kayak sekarang ini nih. Karena saya ngerasa bangga jadi orang Betawi yang punya topeng sama lenong, kalau bukan saya Bang Ocit siapa lagi yang melestarikan. Saya putri Babe nomor 4 yang paling cakep, paling jelek dia doang atuh. Tapi saya syukur alhamdulillah punya abang kayak Ocit. Mantannya banyak. Mantannya banyak. Ada yang cakep-cakep kayak Munaro atau mantan dia. Yang jelek agak diakuin. Mudah-mudahan saya minta doanya supaya silaturahmi kita jadi panjang. Amin ya Allah, amin. Niat saya sama saudara saya, saya anggap ini Bang Opik saudara saya juga, semua juga saudara. Mudah-mudahan niat kita dikabulin sama Allah. Amin. Amin. Itu aja dari saya. Mukanya waktu ini nih sama Bang Ocit saya sempetin banget karena silaturahmi kan panjangin umur. Saya bilang mau Ocit Bang tanggal 2 jangan terima acara kita penting banget nih. Ketemu sama saudara-saudara kita di Betawi Peduli gitu. Saya nggak mandang yang orang kaya orang miskin, sama aja Bu. Saya juga orang nggak punya, tapi kita kaya banget, mata punya, semua punya. Itu kata bapak saya. Karena awal apa semua yang saya punya sama Ocit berawal dari orang tua saya juga. Karena nenek saya seorang seniman, engkong seniman, engkong saya jago pukul orangnya, namanya Kong Kumpul. Tapi yang yang ikut masalah seni berempat saya mau Ocit. Bagian tari ada, bagian musik ada. Hidup mati sama saya nih berdua Ocit di seni, kasarnya seperti itu. Kalau orang-orang ada gajinya per bulan, kalau saya kagak. Kalau ada makannya saya makan. Itu aja dari saya. Sama aja sih, yang penting kita silaturahmi kita bisa berjalan seperti biasa. Amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.